дисциплина. Ну, кызьы но мон янгыш ӧвӧл, шутэтскод. Пить надо меньше. Ой, мар мон тынэсьтыд кылзӥськи? Ойдо, пе, мунчое вылтӥсьтэк мыном, ум пе вуттэ кынмыны. Ну, кызьы но мон янгыш ӧвӧл, ну, эшшо белок кыле шуыса. Ойдо сое ум возьмалэ, а? Ну, мынам шимес кызьы ту, мынам гогы паче ик шимес ни. Ну, кызьы уд возьмалэ, шуом со милям. Кыӵе эш? Ми солэсь нимзэ но ум тодӥське. 10 ар талэсь азьло мунчое мынкумы ёрыз ми борды. Вот, табере котькуд аре милемын ӵош мунчое ветлэ. Ну, адӟиськод, кыӵе со традиция милям кылдӥз. О, котькуд ар 25-тӥ толсуре ветлӥськом мунчое ӵошен. Ага, ӵошен. 10 ар ми тонэн мунчое ӵошен ветлӥськом. Ну? Мунчое пыриськом. Нош со милемын уг пыры. Палэнысен ми шоры учкыса улэ малы ке но. Ну, ми тон лос-пос тӥни ке пыриськом, озьы. Ай, а со, наверно, ну, пӧсьлэсь кышкады. О. Кытын ни медам со? Уг тодӥськы. Тӥни кин ке ветлэ кадь. А? А, со Танок висёнъёс. А. Ойдо со палэзь учком. Ойдо учком. Ух, гогы паче шумос. Дано, дано! со, эше? Ну, тодӥсько мон. А, тӥни. Вуиз. Тон кытын ӝегад? Да. Куинь пол тарашка сур басьтыны супермаркетэ пырай. Таӵе дӥсен-а? А мар, гольык ӧвӧл ук. Суред кытын? Юи. Нош мар табере юон? Да, ми мал юон табере? Супермаркетысь вить пол тарашка чырсам сюка сётӥзы дунтэк. Сое ик мон тӥледлы басьтӥ. Тӥледлы же всё равно мар юыны. Главное, градусэз мед шӧдӥськоз. Нош сюкасэд бен кытын? Тани тазикам кисьтӥ. Тазьы дунлыны но капчигес тӥледыз но юктаны. Гажано эшъёс, ойдо лэчыт мунчое, ото сиялоз. Мон не то что гогы пасьме, кӧт улме уг шӧдӥськы ни ото. Ме утча. Ӟечбуресь! Кыӵе мылкыдды? Ӟечбуресь, эшъёс, таӵе ик мылкыдын туннэ концертмы одно ик мед ортчоз. Кырӟалом, эктом, шутэтском. Шумпур но тазалык сӥзиськом тӥледлы, шундылэн шунытэз мед пыроз сюлмады. Шундылэн шунытэз мед пыроз сюлмады. Ӟечеся, буреся, ӟечеся, буреся, ми тӥ доры лыктӥмы шудо сюрес кузя. Ми тӥ доры лыктӥмы шудо сюрес кузя. Гажано эшъёс, ойдолэ кырӟалом тодмо кырӟанэз «Тополь ӝужыт». Тодӥськоды-а? Кырӟалом-а ӵошен? Со валъярысь ягыр сяська, та валъярын мед луоз вал. Толон адӟем яратонэ, туннэ татын мед луоз вал. Эй, тополь ӝужыт, тополь ӝужыт, учкисько ке, шуныт-исько, тон шоры ке учкисько, тон чебер возьдаськисько. Эй, на-на-на-на-най, на-на-най, на-на-на-на-най, на-на-на. Тон шоры ке учкисько, тон чебер возьдаськисько. Ӝужыт, ӝужыт гурезь йылэ, кыкнамы тупом али, огмес огмы яратыса, валче уломы али. Эй, лелысь пулэсь сяськасэ, малы сокем яратӥд? Нылъёс пӧлысь одӥг тыныд, малы сокем синмаськид? Эй, на-на-на-на-най, на-на-най, на-на-на-на-най, на-на-на. Нылъёс пӧлысь одӥг тыныд, малы сокем синмаськид? Ой, та мазы, та кисьтӥське милям пинал дауръёсмы, и талмасэк кисьтӥське. Эй, учкы, туган, учкы, шорам, учкы мынам синъёсам, учкы мынам синъёсам, тон соку луод мынам. Эй, та-на-на-на-най, на-на-най, на-на-на-на-най, на-на-на, учкы мынам синъёсам, тон соку луод мынам. Со пал ярын сямен сяська, та пал ярын мед луоз вал. Толон ачим яратонэ туннэ татын мед луоз вал. Эй, тол-по, ӝужыт, тол-по, ӝужыт, учкиськом да шумпотӥськом, тон шоры учкиськом, тон чебер возьдаськиськом. Эй, на-на-на-на-най, на-на-най, на-на-на-на-най, на-на-на, тон шоры учкиськом, тон чебер возьдаськиськом. Эй! Влад Андреев, Алина Антонова, Альбина Беспалова. Сцена вылэ дыртэ Александр Виниахметов. Удмурт вордӥськем шаере, тэльёс, бусыосын визьымбам. Кутӥсько мон тонэ син азям, кунгож палъёсын куялам. Золгес номырдэ шокчыса, музъемлэсь кужымзэ басьтӥсько. Шаере, шаере тон понна мон ваньзэ умойзэ сӥзисько. Тон йыр-йыр сылод пыд вылад, удмурт калыкез данъяськоз. Туж узыр но дано ужъёсын куараед кыдёке вылӥськоз. Золгес номырдэ шокчыса, музъемлэсь кужымзэ басьтӥсько. Шаере, шаере тон понна мон ваньзэ умойзэ сӥзисько. Удмурт вордӥськем шаере, тэльёс, бусыос лызьымбам. Кутӥсько мон тонэ син азям, кунгож палъёсын куялам. Золгес номырдэ шокчыса, музъемлэсь кужымзэ басьтӥсько. Шаере, шаере тон понна мон ваньзэ умойзэ сӥзисько. Шаере, шаере тон понна мон ваньзэ умойзэ сӥзисько. Тӥледлы но ваньзэ умойзэ сӥзиськом. Александр Миннеахметов. Сцена вылэ потэ Анна Плотникова. Кышкыт кыӵе со вал, ай. Лобоен ӝожектэ ни вал куар. Соку мар синпыртӥ тон милям, тон монэ соку чигыръяд. Гажанэ, мынам тонэ гажанэ, мынам тонэ гажанэ, мынам тонэ гажанэ. Гажанэ, мынам тонэ гажанэ, мынам тонэ гажанэ, мынам тонэ гажанэ. Буйгатскем сюлэмме бугыръя, нош лул шонаськиз ӵукна вал. Оло нош тон шуод ӧй вал. Ваньмыз вал, ваньмыз вал, ваньмыз вал. Гажанэ, мынам тонэ гажанэ, мынам тонэ гажанэ, мынам тонэ гажанэ. Гажанэ, мынам тонэ гажанэ, мынам тонэ гажанэ. Кытын тон табере? Анна Плотникова. Ну вот, табере мунчое пырытэк кылиськоз. Ну, кызьы со мон вазь, кызьы со луиз? Кызьы со мынам усиз, палдӥз? Ох, сомында, сомында тазьыкысьтыз чырсам ӵукасез юыса бограз. Кытчы сомында табере солы? Ну, адямиез бадӟым бере, малы кабыт на? Сомында ик тӧлэ ни. На. Табере кызьы ке сое отчы ик кылыны уд ӧвӧл. Ма, кызьы, тазьыкеныз кутса, ымныраз сётъяно вал тазьы куаш-куаш. Уг ялы озьы, Костя. Мон тодӥсько, ОБЖ улокын веразы вал, искусственное дыхание лэсьтоно шуыса. Сейчас! Пиосмуртэз монэ чупалляны, а? Ну, Костя, возьма, сейчас. Ойдо, али одӥг малпанэ вань на, о. Ымныраз тетэл нылашлэсь потозы ляком, и тон лэсьтод искусственное дыхание. Ма со? Со мынам. Кин та потом? Ялатыны кылӟасьы со мынам. Буланова. Ой, ӧй вала, Буранова яке Буланова? Ну, Костя, нормально мон верасько. Буланова. Буланова. Ну, ладно, ладно. Дасяськы. Мынам Булановаез одӥг пол но чупаме ӧвӧл. О! Костя, тон дась-а? Сейчас. Буланова дась ни? Красотка. Ну, Костя? Всё, мон дась. Ну не, вылям поз ни. Чупасько на, концепциез одӥг кадь ук. Чупа, искусственное дыхание лэсьты. Да, концепциез одӥг кадь. Ясный мой свет, ты напиши мне. Ой! мунчое пырыны лыктӥм. Мон али ӧвӧл. Али обыскать каро тӥледыз. Ма, ми голикесь ӧвӧл. Мае ке шедьтэме потӥд ке, мон голик вылтырысь но сое шедьто. Эй, пичаты, пичаты! Гражданин начальник, а малы тӥляд сыӵе пурт-пурт костюмды? Выль армиын выль форма таӵе сётӥзы. А ну, Гражданин начальник! Нош таиз кин сыӵе? А? Гражданин начальник, со милям весмы. Буланова? О, ми соин котькуд ар ветлӥськом мунчое, 25-тӥ толсуре. Татьяна Буланова? Нош мон малпасько, мар-а та Буланова сярысь номыр но уг кылӥськы ни. Нош мон мунчоостӥ ветлэ улэ. Ӧвӧл со Буланова, эшмы со милям. Фотография ляким ымдураз. Малы? Ну, шужгес но чебергес калык потӥз. Мае гинэ уд адӟы та выль ар азьын. О. Ладно, эштэс но обыскать каро. А ну, лезь! Так. Татьяна Булановаез обыскивать кареме ӧй вал на. Ясный мой свет, ты напиши мне. Не понял? Малы? Тӥляд эшты зэмзэ ик воргорон-а? Воргорон. Ми котькуд ар мунчое соин трос ветлӥськом. Пыриськоды мон ӵош-а? Ну, гражданин начальник, пырыны ӵош ум пыриське, малы ке шуоно со простынязэ дӥся но, ми шоры палэнысен туж кема учкыса улэ. Ӟечкыласько, воргоронъёс. Тӥ дас ар ӵоже та кышномуртэн мунчое пырыны ветлэмын. Ма? Кыӵе кышномурт? Ма, асьтэос учке ву. Ладно, доры бертоно. Выль ар матэктэ как-никак. Костя, малы калон табере? Не знаю. Мына эскеры. О, ма, кызьы мын ни, мын. Айда ӵош эскером. Ну, тон солы испытательное дыхание пуктӥськод вал, мын лэсьтэ. Учке. Зэм но, кышномурт. Блин, Костя, малы калон табере? Ма, дораз сое нуоно табере. А тон тодӥськод-а, кытын улэ со, адрессэ тодӥськод-а? Мон нимзэ но уг тодӥськы солэсь. Эй, али учкыкум, ачи наколказэ, улица Строителей, дом 12 гожтэмын. Астэ, отчы нуом-а? Отчы. Ойдо иське. Ух, нош ӝутоно тае. Салазкиез ваёно вылэм. Мынам атае парсьсэ вандыкуз, парсьсэ салазкиен нуллэ вал. Астэ, блин. Альбина Елькина. Ваньмыз ортче, одно ортче ваньмыз, ортчоз гужем, сое воштоз сизьым, ортче возьмам, сое Ольга Елькина. Нош сцена вылэ дыртэ Андрей Корнилов. Луись милям эшъёс! Жингыртӥсь тулысэз, тон ачид, Ну, али та сцена вылэ Чуртом Алёна Тимерхановаез, ми кырӟалом тӥледлы выль кырӟан. Тӥ понна. Алёна Тимерханова, Андрей Корнилов. вал. Тьфу, урод кадь. Тӥни, тӥни кыӵе коркан улэ вылэм, эшмы. Нормально. Вот эш ке эш. Да кыӵе со эш на, Костя? 10 ар куспын мон шуныко ни учкысал на вал. И мар каром? Ну, тодӥськод табере. Эх. О, слушай, кезьытгес ни кадь мон ке но. Гольык ласянь, ойдо асьмеос кыӵе ке но дӥсь утчалом ни, а то кылысь валаськод-а, римской императоръёс кадь урамтӥ ветлыны туж озьы ни. Кезьытгес кадь, ойдо, ойдо, талэсь, дӥсь кутсэ дӥсялом на тӥни. Умой ӧвӧл озьы. А, ми шуом, гольыкен учком, нормально потэ кадь-а? Точно, точно. Кылём, кылём, со ущерб моральной луоз милям. Соглас, ойдо. Вот кылём сое и туж кема учкыса улом шуо. Шонер, ойдо, давай. Ну? Каллен, Костя, мон сайкатэ гинэ. Мон ӧй гес вала, мон мунчоын простыня улаз номыр ӧй вал кадь но. Вот тынад ирония судьбы, Костя. Эх, сыӵе, сыӵе гольык Буланова шоры учкем потэ вал. Ма кылльы солэсь со туспуктэмзэ, тылмоз ни. Ма мед улоз, чебер ук. Ойдо лучше дӥсяськом ни. Ойдо. Ойдо. Кытын ке татын дыр вань солэн маиз ке но. Но ма тазьы умой ӧвӧл кельтыны эшмес, та адямимес. Ойдо коть диван вылаз кельтом-а, мар-а? О, парсь ук султы. Нош со сиськеме, ойдо татын диванэз. Бадӟымак сиён пыӵатон коркаез. Финалын тӥледыз ӟечкыла Иван Котельников. Иван Котельников. Антракт! кин мон. Мон асме ачим но уг тодмаськы ни. Кстати, совет. Ноку но чырсам сюкась эн юы. Памятез быдтэ моментально. Ӟучъёс верамъя: «Какая гадость эта ваша заливная рыба». Так кин тон всё-таки? Умойгес учкы, оло, тодмалод всё-таки. Шарканский трикотаж. Ӧвӧл мон трикотаж. Хлопок стопроцентный. Кыӵе эшшо хлопок? Так, гожтэмын озьы. Кытын? Простыняед вылын. Мон простыня пушкын-а, мар-а? А мон асме рае сюри кожай вал. Татын сыӵе чылкыт, яркыт. Ой, кушто но чокет та простыняез? А, тон кин? Что за сульдэр? Эн тодма, мар-а? Шарканский трикотаж. Тӥни кыӵе мынам со стопроцентный хлопок. Ӧвӧл мон хлопок. Ой, Буланова. Кытын? Квартираям. Мон азьын сылэ Татьяна Буланова ачиз. Али тон мон сярысь-а? Ми сяна татын нокин но ӧвӧл ни. Наконец-то! Тодӥ мон кин луэмме. Ой, мар та? Мар та сыӵе бумага мон вылын? Малы, малы куштӥд? Мон ведь зэмзэ но малпай вал, тон Татьяна Буланова шуыса. Шумпотӥ, таӵе, таӵе кузьым кылдӥз шуыса мылямлы. Нош тон ваньзэ куашкатӥд. Тон кытчы? Эн ветлы сьӧрам. Вата пуйы. Монэ ведь адӟыса, копак кышкемаз куатаськиз. Залын пукись воргоронъёс но меда кышкемалозы. Эскероно вал. Чылтак ваньзы нылкышноос сяна билет басьтӥллям, пе. Таиз но кышкалэ сярысь гинэ синкотылысьтым. Айда, эскером, тон кышкаськы мынэсьтым, кынёлчи мынэ. Да, бускельдэ но. На 5 минут. Айда, сьӧрам. Айда. Вперёд! Айда! Остой, надо! Ӝуатӥз-а за та громкоговорительзэ? Чырткем. Малы сыӵе ӧнердэ кырыжъяса шорам учкиськод? Май вань кисыяд потты. Кызьы нимыд? Борис. Сразу тодӥ Борис шуыса. А ведь милемды исам потэ. Борисгес исалом. Соослэн но потоз исамзы. Чырткемесь та Борис, нош тон кин? Игорь. Сразу адӟиське Игорь шуыса, мычемын. Мыныктэм со. Чырткемесь. Чырткемесь, Андрей. Тодӥськод ни, нимдэ вераны кулэ луоз шуыса, мон ӧй на юа, малы сразу верад. Татчыгес сыӵе, ой, мар та. Ну, пиос, мынам юаме вань, юнме ӧй потты тӥледыз татчы. Кинлэн но арыз вуэ асьме доры дыбыр гинэ? Кечлэн. Тӥляд кечлэн вуэ, тӥляд? Кеч. Тӥляд лудкеч. Онди доры мыныны ик кышкасько. Кин шуоз меда? Кеч. Лудкечысь нош кече вуим. Вот али, пиос, тӥ понна пичиак ӵошатскон ортчытом. Тӥ шуак гинэ али лудкечлы яке кечлы пӧрмоно луоды. Ну, васяз ваяй. Одӥг-кык буй шуисько ке, Мон киысь та дӥсез басьтӥськоды, тупыр-тапыр дӥсяськиськоды, маска понӥськоды, кин берло дӥсяськоз, интыяз шампанскойлэн пробкаез кадь лобӟоз. Тыныд самой кыдёке Борис лобоно. Соин ик малы горлодэ кормаса сылкод? А, со мон понна курадӟе вылэм куаре вошса, дасесь-а? Одӥг, тупыр-тапыр дӥсяно таштанэз. Кык, куинь, кошким! Ӵаляк дӥся, ӵаляк! Эшъёс, мон пӧсяй. Точно. Одӥгез гинэ нормальной луд кеч. Кыкез кечъёс. Борис, маскадэ пон. Борис, тон мар ужаськод, ӟучъёс верамъя, по жизни? По профессии кин тон? Охранник. Сразу адӟиське. Охранник. Одӥг пол но нуллэмын ӧвӧл, тыныд тазьы нормально-а? Зэмзэ но луд кеч кадь сылэ, Зулька. Кельшиськод, только мынам юанэ вань. Тань та вообще-то берыз, уг пачкаты-а? Азьзэ берад дӥсяны ну. Тани. Чырты сьӧразяз эшшо ке кыскем. Ой, Онди, курадӟин ке, курадӟин. Ну, кулэ ук, эшъёс, одӥг штань куке кык пыдын пырны. Мон валасько, синмыз керттылэмын луыса ке, со ведь усьтэм синъёсын одӥг пасе пыре. И то штанез мыдлань. Никак пеныктыны ӧз вала. Кӧня бергатӥз. Ой, огзэс но улляме уг поты. Выжыкылын кадь. Удмурт калык выжыкыл вань: куинь парсьпиос но куинь кечпиос. Вот ми пӧлысь али вормисез быръём, «Угадай мелодию» шудом. Милемлы маэстро крезьгур лэзёз. Кин крезьгурез тодӥз, до того вылӥе тэтчоно. Кин вылэгес но первой тэтчоз, солы кыл сётӥсько. Тодӥды ке, суперприз ваш. Мар-о, ныр улдэ сӥзьяса сылкод? Дасесь-а? Озьыен, маэстро, милемлы кулэ крезьгур. Одӥг, кык, куинь! Кыӵе кырӟан меда та, кин кырӟа? Тодӥды ке, тэтче. Вылэ тэтче, тэтче. Курадӟе тэтчаны мон кадьгес. Давай, Борис, паймыты калыкез, вера. Тон тодӥд, кин кырӟа тае? Плотников. Тӥляд вань-а сыӵе артистэз кылэмды? Плотников. Алёна бӧрдыса сылэ. Ачиз паймиз ответэз. Ӧд тодӥ-а, кин кырӟа? Ма, нимзэ но артистлэсь вера ини. Эшъёс, кыӵе кырӟан вал та, куинь-а? Кыӵе кырӟан? Ӧй тоды. Кин кырӟа, Онди? Ӧй тоды. Кырӟанлэн нимыз кызьы? Сэре мар ни мон тыныд маска со Озьыен, пӧсь кичабонъёс, тани лудкечъёсты кулисаысен нуо ай. Алёнаен тодматыны. Тӥни отчы мынэ, Алёна али кырӟалоз, тӥ уйвӧтады но та кырӟанэз кырӟась луоды. Налево! Раз, два! Шагом марш за кулисы! Эшъёс, трос быгатыса ӧд улы ни, лудкечъёс оло мар ортозы, кошки пумиталэ нош тӥ понна. Али ик кырӟалоз ачиз. Кырӟалоз одно ик, нош мынам почта пыр саламе вуиз. Вождэс эн вае, ӵаляк гинэ ветло. Асьме пӧлын именинница пуке, вазь луысьтым ӟечкылам потэ. Галина Петровна очки понӥ, синмы гажкыты но ай татын кытын ке но. Тани таӵе бен сяськаос дыр калык вордӥськем нуналыныды, куаска куддыръя туж бадӟым салам. Шумпотыса, о, о. Зол-зол, эшъёс! Нош табере пумиталэ нимысьтыз, тӥледыз вордӥськем нуналыныды ӟечкыласа но кырӟало «Тулкымъёс» ансамбль. «Тулкым», пумиталэ, эшъёс. куштӥз, мед данъялоз тонэ калык вордскем палам. Ортчо аръёс, будэ арлы, уг ортчы нош егит гуртлы. Пӧръя, пӧръя лыклы чильтэр, калыкъяно тылъёс. Шумпотонлы сюлме уг тэр, шудо лыктом, эшъёс. Мед чузъяськоз шулдыр гурен шудмы сярысь кырӟан. Дуно эшъёс, выль шудбурен выя асьме корка. Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Туж шумпотыса, туннэ ми кузьмаськом тӥледлы тужгес но усто кырӟанъёсмес. Ӟечкыласьком тӥледыз вуись Выль арен, сӥзиськом ваньзэ умойзэ: шумпотон, яратон, тазалык, байлык. Вань малпанъёсты одно ик мед быдэсмозы вуись Выль арын. Озьы ик ми туж витиськом тӥледыз вуоно концертъёсамы. 8-тӥ январе мон, Наталья Ушакова, ӧтисько тӥледыз бадӟым сольный концертам, кудӥз ортчоз мынам вордскем нуналам филармониын. Луозы выль кырӟанъёс, крезьгуро кузьымъёс, но, конечно, сцена вылын монэн ӵош луоз «Шулдыр ӝыт» ансамбль. Нош али эшшо одӥг шулдыр кырӟан тӥ понна! Так-то мон тынэсьтыд сое ик юало шуисько вал. Тон мар мынам квартираем кариськод? Кытысь вуид тон? Так этот, тодӥсько на, эшъёсыным мунчое мынӥмы вал. Собере всё. Тодӥсько ни. А, валай мон, кыӵе мунчоын тон вал. Нош кызьы тон квартираем сюрид? Мар ёрмид? Тон мар мынам квартираем кариськод шуисько, та мынам квартирае. Цыгане, мон улӥсько татын. Мон но татын улӥсько. Озьы ми тонэн одӥг квартираын улӥськом-а, мар-а? Видимо. Нош малы мон тонэ татын татчы ӧй адӟылы? А? Со укыр бадӟым, аксиом быдӟа со ини. Ми тонэн сожительёс, значит. Кыӵе тон сожитель? Огшоры пыртос тон. Мынам квартираям улӥськод, чырты сьӧрам пукиськод, Альфонс. Милям Миндэр гуртын таӵеосыз ӧй вал на. Кыӵе со Миндэр гурт, Ижын ми. Да ладно. О-о. Зэм-а? Зэм. Нош малы иське квартира мынам кадь? Так, типовой, али котькудын сыӵеесь. Уд ке оскиськы, тӥни, укнае учкы, тӥни, трамвайёс ветло, троллейбусъёс. Тӥляд Миндэр гуртады сыӵе транспорт вань шат? Кемалась ӧвӧл ни. Электросамокатъёс потэм бере ми сыӵеоссэ кутом карке ни. Вань трамвайёсмес но, троллейбусъёсмес но Иже келям. Так что мын ай тон со аслад Миндэрад, мынам та квартирае, ойдо, ойдо, мын, мын, мын. Мынам вылтӥськутэ ӧвӧл, кырмо ук. Ай, так и быть, кыӵе ке куртка сёто тыныд. С возвратом только. Вот так ирония судьбы. Малпамтэ шорысь сожитель шедьтӥ вал но. Со но квартираысьтыз улляз. Выль ар азьын гинэ со озьы. Тон мар ныр улад ӝужтыса сылӥськод? Ойдо ни! Яке татысь кошкемед уг поты-а? Зэмзэ ке вераса, уггес. Ойдо ни! Ойдо ни! Келяло мон тонэ, ойдо ни! Ну! Сцена вылэ бертэ Александр Минниахметов. Малы меда таӵе вакчи егит дыры висьса сямен ортчиз? Вакчи, вакчи тулыс, нош яратон но кутскиз. Вакчи, вакчи тулыс, нош яратон но кутскиз. Гожъёс, куаръёс сӥльысь сӥль юбалэсь, ӵош веръяло вымысьёсыз солэсь. Вазиськисько но шунтӥсько, мон тон дорын буйгатскисько. Вазиськисько но шунтӥсько, мон тон дорын буйгатскисько. Йырмес ни шобыртӥз тӧдьылымы, артэ луыса одӥг ми луимы. Тон ышиськод ке, мӧзмисько, горд тинатэ тонэн мон кудӟисько. Тон ышиськод ке, мӧзмисько, горд тинатэ тонэн мон кудӟисько. Гожъёс, куаръёс сӥльысь сӥль юбалэсь, ӵош веръяло вымысьёсыз солэсь. Вазиськисько но шунтӥсько, мон тон дорын буйгатскисько. Вазиськисько но шунтӥсько, мон тон дорын буйгатскисько. Александр Миниахметов. Тау бадӟым. Вуоно Выль арен тӥледыз, эшъёс. Тау бадӟым. Тау. Альбина Беспалова. Таиз выль кырӟанэ кылзэлэ но быръелэ. Озьы-мазьы индуръёсад копак луи, вож синъёсад яратӥсько, шузи-мыса но кырӟасько тыныд шумпотыса. Нош мон тонэ уг пӧръяло, уг пӧръя, ваты аслэсьтыд вож синъёстэ, яратонмес уг пияло, уг пияло, чупало тонэ мон мусое. Нош мон тонэ уг пӧръяло, уг пӧръя, ваты аслэсьтыд вож синъёстэ, яратонмес уг пияло, уг пияло, чупало тонэ мон мусое. Куныто малпан ӧз пӧрмы, ветлӥсько, кошко уг луы. Оло ветлад, оло нош серекъяд, али мон пырак тынад вӧзад. Нош мон тонэ уг пӧръяло, уг пӧръя, ваты аслэсьтыд вож синъёстэ, яратонмес уг пияло, уг пияло, чупало тонэ мон мусое. Нош мон тонэ уг пӧръяло, уг пӧръя, ваты аслэсьтыд вож синъёстэ, яратонмес уг пияло, уг пияло, чупало тонэ мон мусое. Привет. Привет. Тон монэ кылӥськод-а? Кылӥсько. Ойдо туннэ пумиськом. Ойдо. Мон туж тонэ возьмало. Абонент временно недоступен. Тон гинэ мынам мусое, тон гинэ мынам дуное, тон гинэ мынам кылчинэ, яратӥсько тонэ. Нош мон тонэ уг пӧръя, мон уг пӧръя, эн ваты аслэсьтыд вож синъёстэ, яратонмес уг пия, мон уг пия, вай чупало тонэ мон мусое. Нош мон тонэ уг пӧръя, мон уг пӧръя, эн ваты аслэсьтыд вож синъёстэ, яратонмес уг пия, мон уг пия, вай чупало тонэ мон мусое. Нош мон тонэ уг пӧръя, мон уг пӧръя, эн ваты аслэсьтыд вож синъёстэ, яратонмес уг пия, мон уг пия, вай чупало тонэ мон мусое. Альбина Беспалова. Сцена вылэ бертэ калык артистка Анна Плотникова. Лысьтӥсько ое, туж чебер но, лек-лек-лек, эшшо мусо, кинлы сокем синмаськи мон, туж Ваньдэсты, ваньдэсты ӟечкыласько вуись Выль арен. Вань ӟечсэ гинэ сӥземе потэ. Нош таин гинэ кӧт уг тыры, одӥг-кык кырӟанэн гинэ ӧвӧл. Ӧтиськомы тӥледыз 7-тӥ январе, Рождествое, Дворец культуры «Металлургъя». Со центральный площадьын, тодӥськод ведь, ӧвӧл? Пумиськом, туж трос артист эшъёсме ӧти. Анна Плотникова. Пӧсь чапонъёсын пумиталэ Алина Антонова, Влад Андреев. Капчи мылкыд кузьмаса, сюлмысь кырӟаме потэ та кырӟанэз. Оскиськом, ваньмы ӵош кырӟаломы шуыса. Милемлы сюлмысь таӵе одӥг ныл вань, дӥськутэз нош катаз ӧвӧл, ваньмыз кыӵе ке но театральный костюмъёс гинэ. Мон таки ӧй весь валато, малы мыным лымы ныллэсь дӥськутсэ сётӥд? Ну, Костя, ну, отын пеймыт вал, валаськод-а? Вот, мал шумпотӥсьгес вал, соин ик сётӥ мон тыныд. Ма отын Самоварлэн костюмез вал, отын шунытгес луысал. Мон костюм но, самовар вылын, о! Кранчикез туж двусмысленно вал тон вылын. А при чём татын кранчик? Ну кызьы? Ну учкы. Уламе потӥд ке, о, сомында калык луоз. И котькудлэн чай юэмез потоз тазьы. А, ну? Чай юэмзы потӥз, лэся. Не понял. Нош таин что за пыртосъёс? Мон соосты тодӥсько кадь. Мунчое ӵош ветлӥм. А, тӥ самой со мунчоысь, значит? А, тӥ самой со ОМОНовец, значит? А, так тӥ, значит, кузпалъёс? Мар верано эшшо тӥни? Тӥ малы костюмъёстэ дӥсяды? Костюмъёстэ? Малы костюмъёстэ? Нормальной ОМОНовецлэн сыӵе костюмъёсыз луозы шат? Мон не нормальной ОМОНовец! Ма вератэк но валаське ни со, малы телам бызьылӥськод? Пиос, кулэ со татын. Тӥ, видимо, монэ не по адресу вайиллямды. Яке со адӟон. Короче, мон театрын ужасько. А, аниматор, значит. Аниматор. Ӧвӧл. Ӧвӧл, костюмер мон. Ну, просто костюмер-извращенец. Вау! Извращенец? Ну-ка, лоз-лозгес верай татысен. Тынад малы синъёсыд ик ӝуатскизы извращенец кылэз кылэмед бере? О, мон тонэн мунчое уг ветлы ни, дыр, эше. Мон театрысь пӧртэм персонажъёслэсь костюмъёссэс лушкасько но дорын возисько. Нош Выль ар азьын кыӵе ке костюм дӥсяса, бызьылӥсько город кузя. Ну, ачим асме озьы шулдыртӥсько. Ой, мискинь. Огнад мӧзмыса улыса сыӵе луэмын ук тон. Мон кадь кышноед луысал ке, тон озьы ӧд дауртысал. Пиос, со мыным помадазэ озьы возьматыны туртэ. Яке мон вылэ кыӵе ке планэз вань-а? Пиос? А? Тӥляд гуртады бертэмды потэ ни, дыр. А, кемалась ни. Айда, кошконо, кошконо. Выль арез гуртады кароды. Ӧвӧл, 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 самой интересноез кутске на, подожди. Пиос, пиос, эн кошке. Ойдолэ Выль арез татын пумиталом. Мо? Выль арозь быдэс арня на! Ну, а мар, мон-то соглаш. Бабай вань, лымыныл вань, кыз чебермамын. Мон но соглаш. Кытын пе Выль арез пумиталод, отын быдэс даурдэ улод. А! Ой, чеша! А, мынэ, мынэ, кошке, кошке. Арня ортчыса лыктоды, кытчы ке пегӟыны но кутско. Всё, бер ни. Мон татчы кылисько. Кытын кухняед? Ӝӧк пӧрмытоно, Выль арлы дасяськоно, пиос, ойдолэ ӝӧк пӧрмытом. Пиос, а, мон ӧй гес вала, со квартирае кышное кадь кузяське ни. Скорбим. Мар? Ӟечкыласьком Выль арлы, выль кышноен, милесьтым кузьым со тыныд, да? Да. Так мон сое даже уг тодӥськы. Ну, так со нормальной нылаш. Кытысь тодӥськод тон? Ма, ми соин 10 ар ӵоже одӥг мунчое ветлӥм. А? Нормальной, ну, со милям, о. Бадӟым ик всё-таки квартираед, о. Аксиё уг быдӟа ик. Кухняе мыныны потӥ вал но, пыдъёсы оло малы спальняе вуттӥзы. Малы меда, о? Сюриськи но. Всё. Возьматэ. Мар тӥ? Куараос кыӵе ке, куараос кыӵе ке кухняын кылӥсько. Эшшо кыӵе ке пыртосъёс вань-а, мар-а, квартирае? Кошки? кырӟасьёсмы, кылзӥсьёсмы. Ӟечкыласьком тӥледыз вуись Выль арен. Мед со тӥледлы ваёз шумпотон гинэ. Сӥземе потэ, тӥляд улонды мед луоз яркыт, ческыт, мандарин кадь. Ӟырдыт, яратэ ог-огдэс, но котьку тупаса гинэ улэ. Яратон, яратон, мар меда сыӵе тон, мар меда сыӵе тон. Оло со шумпотон, оло со шумпотон, оло со куретон. Оло со шумпотон, оло со шумпотон, оло со куретон. Оло со куретон, оло со шумпотон. Влад Андреев, Марина Антонова, Альбина Беспалова. Усё, усё тулыс кызьпу нуръёс, эн лёга гажаме мукет сюресъёсыз. Ойдо, котыр лыктэ, визьёс ӧжыт, яратон возьматъя нош ни ваёнъёсыз. Ойдо, котыр лыктэ, визьёс ӧжыт, яратон возьматъя нош ни ваёнъёсыз. Ой, мемие, мемие, малы тон кышкаськид, малы тон, мемие, монэ утялтылӥд, малы бертчан йырсид, малы ӟырдӥсьёс, яратон возьматъя нош ни ваёнъёсыз, малы бертчан йырсид, малы ӟырдӥсьёс, яратон возьматъя нош ни ваёнъёсыз. ӵош туж тодмо но ятыр кырӟан нимаське «Яра, яра тэны». Кошки! Тон ведь ачид квартирады уд пытсаськы, соин пыраськытӥсьёс трос. Шулдыр соослы, блин, уг пыртӥсьёс. Кырӟан кырӟало, эктон экто. Нош туннэ 25-тӥ декабрь гинэ ук ай. Учкысал мон тӥ шоры, 5-тӥ январе. А малы тын луоз? Кызьы мар? 5-тӥ январе татын. Мар луэ Выль ар бере, нимо концерт луоз. Нош 11-тӥ мартэ «Женщине, которая цветёт» нимо концерт. Только попробуйте лыктытэ. Я, эн керӟегъяськы. Выль ар азьын мылкыд капчи луыны ведь кулэ. Ма, кызьы со капчи луоз? Пуко, понимаешь ли, кухняын. Шулдыръясько, понимаешь, мунтэк. А, тӥни мар пумын ужпум. Озьы, озьы, Лымыныл. Ну-ка, маке, кыӵе ке... Не трогайте меня. Кыӵе ке... Я, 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 Лымыныл. Кыӵе ке ӟеч кыл верай. Собере тон, Тол бабай. Нош собере шулдыр кырӟан ведь чузъяськоз. Давай. Нош мон шампанскоен мыро пока. Я, артистъёс, пыртосъёс, ойдо сьӧрам. Шампанское возё. Мар бен, мар бен вералод, Выль арен, эшъёс! Кема малпаськид-а? Толалтэ висем лымы пылъёс мында шуктыны тазалыкты мед луоз. Вань малпанъёсты мед быдэсмозы. Короче, Выль арен! Укно сьӧрын каллен усе тӧдьы лымы. Вож кыз вылэ ворекъяса, шудо буёлъёсыз та вакытэ котькуд нылэн аслаз малпанъёсыз. Выль малпанъёс, выль осконъёс, юн тазалык, куно шулдырлык мед ваёзы Выль ар вылэ нуналъёсыз. Котькуд доръям, котькуд гуртын ӟырдыт юръёс, ӟеч юрамъёс, Выль ар вылэ сюлэмъёс мед шунтылозы. Ортчо, ортчо ук аръёсмы, щито пилля-пилля, ваньбурзэ бергатыса бере-келя. Нош азьпалан зайдыт инбам, шунды югыт пиштэ, нолдӥсь атай ӟеч иворен котькуд